13 days ago. Cuma cá jasan tú maidir le cé rós sa barc chrócaide dúna. Is deacar a héana nachhfuil craobh tiltte go bhfuirinse. Tá treis éirí agus fili ríist agus ríist eile treis clise réigen ag an ghlaimór dearnach go minic hena. Tuigeann siad hain go maithfach nachon an craobh a bheith tiltead agus an chraobh údáil. Tá siad reis ríist treis bóthar fad eile. Tá círaí búilte acu agus iad a gimmart chomán ón isár na mar a bhí riamh hena. Creidinn siad go smir go mbeidh cuasaí difriúil i gabh seo. Tá na tosaí go léir mar unit an séisiir tá siad ag gimmart go háin agus tá muid é scóráil níl dáfar bí hagamsa tá an feardan ag an buinte seo a bhlín ins an áit cheart ó híomh fitnesste, ó híomh skillanna agus ó híomh bíon le chéile. Ócáid speisialta cloficeáis na hÉireann an óid an chun ar fad ach go háiríad a chlub a chaptíín. Bíon tobar Bhleá Cliath i gcónaí i maileann tobar, na Maigh Eo seo déna aithre sé réochtaí Chluiche Ceannais agus é réathar diarmad sinad an naríre déhinn na lead seo. Tá meas mór ag na daoine óga ar Chluiche agus ar diarmad agus na daoine imiríonn le Maigh Eo sin féchann siad súsna na Bhleá óga agus na Chluiche óga agus sin an rud is fearr atá ag teacht as an próisis seo. Tá gorta chomh fada sin sa gunda seo, ní amháin nach ran na páistí is gail rathraí a gcuist an na mhara ar a Súil an gabh dearnach a tugu samarais go caréimech, ní rá go tismóirí ná sean tismóirí chuidir acu a chairid fiú. Tá ná an hain cumach ón seo nonar na fáinne speisialta seo a bhfuil bród, gean agus ómas an phobal acu. An méid oibre, Jean oibre tá chuiriste acu le na blianta agus tá bóthín dearg déantaí agin go Bhleá Cliath. So tá muid ag Súil le dia agus le fuair Maigh Eo go mé an bua agin agus go mé an sam ag teach siar. Tresan an seanna go Maigh Eo. Bhí sé anna speisialta mar tá muid ag fanacht ó bhí muid rugaithe. Tá mé an dogsach bé sé an garage ach bé Maigh Eo ag teachtáile leis an sam le an céadúir is 67 bliain. Mas mai seo tá cuasaí rih ré, saoil am bhaile bheits ar a gunda mar rún siad.